ahora, ahora, antes, antes, después, después, arriba, arriba, abajo, abajo, perdón, perdón, gracias, gracias, hasta luego, hasta luego, por favor, por favor, muchas gracias, muchas gracias, de nada, de nada, ¿cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Me llamo Juan. Me llamo Juan. Tiempo, tiempo, día, día, días, días, semana, semana, semanas, semanas, año, año, años, años, camino, camino, hombre, hombre, hombres, hombres, mujer, mujer, mujeres, mujeres, mundo, mundo, cosa, cosa, cosas, cosas, parte, parte, partes, partes,
número, número, números, números, vida, vida, punto, punto, gobierno, gobierno, compañía, compañía, lugares, lugares, grupo, grupo, grupos, grupos, trabajo, trabajo, ahora, ahora, antes, antes, después, después, arriba, arriba, abajo, abajo, perdón, perdón, gracias, gracias, hasta luego, hasta luego, por favor, por favor, muchas gracias, muchas gracias, de nada, de nada, ¿cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Me llamo Juan. Me llamo Juan. Tiempo, tiempo, día, día, días, días, semana, semana, semanas, semanas, año, año, años, años,
camino, camino, hombre, hombre, hombres, hombres, mujer, mujer, mujeres, mujeres, mundo, mundo, cosa, cosa, cosas, cosas, parte, parte, partes, partes, número, número, números, números, vida, vida, punto, punto, gobierno, gobierno, compañía, compañía, lugares, lugares, grupo, grupo, grupos, grupos, trabajo, trabajo, ahora, ahora, antes, antes, después, después, arriba, arriba, abajo, abajo, perdón, perdón, gracias, gracias, hasta luego, hasta luego, por favor, por favor, muchas gracias, muchas gracias,
De nada. De nada. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Me llamo Juan. Me llamo Juan. Tiempo. Tiempo. Día. Día. Días. Días. Semana. Semana. Semanas. Semanas. Año. Año. Años. Años. Camino. Camino. Hombre. Hombre. Hombres. Hombres. Mujer. Mujer. Mujeres. Mujeres. Mundo. Mundo. Cosa. Cosa. Cosas. Cosas. Parte. Parte. Partes. Partes. Número. Número. Números. Números. Vida. Vida. Punto. Punto. Gobierno. Gobierno. Compañía. Compañía. Lugares. Lugares. Grupo. Grupo. Grupos. Grupos. Trabajo. Trabajo.
ahora, ahora, antes, antes, después, después, arriba, arriba, abajo, abajo, perdón, perdón, gracias, gracias, hasta luego, hasta luego, por favor, por favor, muchas gracias, muchas gracias, de nada, de nada, ¿cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Me llamo Juan. Me llamo Juan. Tiempo. Tiempo. Día. Día. Días. Días. Semana. Semana. Semanas. Semanas. Año. Año. Años. Años. Camino. Camino. Hombre. Hombre. Hombres. Hombres. Mujer. Mujer. Mujeres. Mujeres. Mundo. Mundo. Cosa. Cosa. Cosas. Cosas. Parte. Parte. Partes. Partes.
número, número, números, números, vida, vida, punto, punto, gobierno, gobierno, compañía, compañía, lugares, lugares, grupo, grupo, grupos, grupos, trabajo, trabajo,